Онтон ыла алаастара бу санаарҕыы турдахтара. Ханнык күөмчү санаалаах хайа бардам салайааччы Чурапчым дьонун өһүү, көһүү, балыктыы, тус хоту көһүү диэн баламат уурааҕы ылыммытай, хайдах санаан сыаналаан ол сайын салайааччы кыһыл оҕолору, кыамматтары, кырдьаҕастары араарбакка холкуоһунан кууча көһөр куодаллаах дьаһалы таһаарбытай. Онтон Чурапчым дьонугар, бу кыс хаар кыһатыгар, бэлэмэ суох кый хоту көһүү.